Bonjour et bienvenue à Lëtzebuergesch mam Leslie. Je suis Leslie et aujourd'hui, on va parler de la légende de Melusine. Vous pouvez télécharger les fiches de cette vidéo en suivant le lien dans la description et bien sûr, n'hésitez pas à me laisser vos suggestions et vos commentaires. Comme annoncé, aujourd'hui, on va parler de la légende de Melusine. D'So vum Melusina, la légende de Melusine, est l'histoire d'amour entre le comte Siegfried de Luxembourg et la sirène Melusina. Il s'agit d'une des légendes fondatrices du Luxembourg. Il existe différentes versions de la légende et pour la vidéo d'aujourd'hui, j'ai essayé d'en écrire une qui n'est pas trop compliquée même pour les débutants. D'So vum Melusina Viru laanger Zäit huet um Schlass zu Käerch e Ritter gewunnt. Säin Numm war Grof Siegfried. Enges Daags, wou hien op der Juegd war, huet hien sech veriert an op eemol war hien an engem enken Dall, dem molereschen Uelzechtdall. Virun him war de grousse Bockfiels an um Bockfiels stoung eng al, zerfalle Buerg aus der Réimerzäit. Wärend heen déi schéi Vue genoss huet, huet hien op eemol eng Stëmm héieren. Wonnerschéine Gesang war an der Loft an de jonke Ritter war ganz erstaunt. Hien huet e bëssen nogelauschtert a sech gefrot, vu wou d'Melodie kéint kommen. D'Léisung war um Bockfiels. Ganz uewen op der Ruin souz eng wonnerschéi jonk Fra, an de Siegfried konnt net ewech kucken. Et war d'Melusina, d'Sireen aus der Uelzecht. Wéi hatt de Siegfried gesinn huet, ass et séier mat de leschte Strale vun der Owessonn verschwonnen. De Siegfried konnt hatt awer net vergiessen, an hien ass oft zréck an déi Géigend gaangen, wou hien dem Melusina säi Gesang konnt héieren. Mat der Zäit ass de Ritter der Sireen un d'Häerz gewuess an hatt huet decidéiert, mat him ze schwätzen. De Siegfried huet net laang gewaart an dem Melusina gesot, dass hien hatt gär huet an dass hien hatt bestuede wëll. D'Melusina huet akzeptéiert, mee ënner der Konditioun, dass hatt all Samsden eleng a senger Kummer wëll bleiwen. Souguer de Siegfried duerft net froe firwat. D'Koppel gouf also bestuet an de Siegfried huet fir déi zwee eng herrlech Buerg um Bockfiels gebaut. All Samsden huet d'Melusina sech a seng Kummer zeréckgezunn a keen huet hatt gesinn. Si ware vill Joere glécklech. Mee enges Daags war de Siegfried immens virwëtzeg a wollt wëssen, wat seng Fra alleng mécht. Hien huet also duerch d'Schlëssellach gekuckt. An der Kummer war d'Melusina an der Bidden an de Siegfried war schockéiert, wéi e seng Fra gekuckt huet. Hatt hat keng Been, mee e schreckleche Fëschschwanz. De Grof huet vu Schreck gejaut. Wou d'Melusina gesinn huet, datt hie säi Versprieche gebrach huet, ass hatt am Fiels verschwonnen. Säitdeem erschéngt d'Melusina all siwe Joer um Bockfiels an hofft, datt een hatt erléist. Et maintenant, on va passer à un peu de vocabulaire pour mieux comprendre le texte. Vous pouvez trouver une traduction entière du texte à la fin de cette vidéo. Viru laanger Zäit, il y a beaucoup de temps. De Ritter, le chevalier. De Grof, le comte. Enges Daags, un jour. D'Juegd, la chasse. Sech verieren, se perdre quelque part. Enk, étroit ou serré. Den Dall, la vallée. Moleresch, pictural ou pittoresque. Zerfalen, tomber en ruine. D'Réimerzäit, le temps des Romains. D'Buerg, le château fort. Genéissen, savourer. Op eemol, soudain. D'Stëmm, la voix. Wonnerschéin, magnifique. De Gesang, le chant. D'Loft, l'air. Erstaunt, étonné. Nolauschteren, écouter. D'Léisung, la solution. D'Ruin, la ruine. Ewechkucken, détourner le regard. D'Sireen, la sirène. D'Stralen, les rayons, verschwannen, disparaître, vergiessen, oublier, d'Géigend, le territoire, mat der Zäit, avec le temps, un d'Häerz wuessen, prendre quelqu'un en affection, gär hunn, aimer, bestueden, marier ou épouser, d'Konditioun, la condition, eleng, seul, d'Kummer, la chambre, souguer, même, d'Koppel, le couple, herrlech, magnifique, bauen, construire, sech zeréckzéien, se retirer, glécklech, heureux, virwëtzeg, curieux, d'Schlëssellach, le trou de serrure, d'Bidden, la baignoire, schockéiert, choqué, d'Been, les jambes, schrecklech, horrible, de Fëschschwanz, la queue de poisson, vu Schreck, de peur, jäizen, crier, d'Verspriechen, la promesse, e Versprieche briechen, rompre une promesse, de Fiels, le rocher, säitdeem, depuis, erschéngen, apparaître, hoffen, espérer, erléisen, sauver ou délivrer quelqu'un. Si vous aimez les légendes et êtes maintenant curieux de rencontrer cette belle sirène, en 2015, une statue de Melusina créée par l'artiste Serge Acker a été installée au Grund au bord de l'Alzette. D'So vum Melusina. Viru laanger Zäit huet um Schlass zu Käerch e Ritter gewunnt. Säin Numm war Grof Siegfried. Enges Daags, wou hien op der Juegd war, huet hien sech veriert an op eemol war hien an engem enken Dall, dem molereschen Uelzechtdall. Virun him war de grousse Bockfiels an um Bockfiels stoung eng al, zerfalle Buerg aus der Réimerzäit. Wärend heen déi schéi Vue genoss huet, huet hien op eemol eng Stëmm héieren. Wonnerschéine Gesang war an der Loft an de jonke Ritter war ganz erstaunt. Hien huet e bëssen nogelauschtert a sech gefrot, vu wou d'Melodie kéint kommen. D'Léisung war um Bockfiels. Ganz uewen op der Ruin souz eng wonnerschéi jonk Fra an de Siegfried konnt net ewech kucken. Et war d'Melusina, d'Sireen aus der Uelzecht. Wéi hatt de Siegfried gesinn huet, ass et séier mat de leschte Strale vun der Owessonn verschwonnen. De Siegfried konnt hatt awer net vergiessen an hien ass oft zréck an déi Géigend gaangen, wou hien dem Melusina säi Gesang konnt héieren. Mat der Zäit ass de Ritter der Sireen un d'Häerz gewuess an hatt huet decidéiert, mat him ze schwätzen. De Siegfried huet net laang gewaart an dem Melusina gesot, dass hien hatt gär huet an dass hien hatt bestuede wëll. D'Melusina huet akzeptéiert, mee ënner der Konditioun, dass hatt all Samsden eleng a senger Kummer wëll bleiwen. Souguer de Siegfried duerft net froe firwat. D'Koppel gouf also bestuet an de Siegfried huet fir déi zwee eng herrlech Buerg um Bockfiels gebaut. All Samsden huet d'Melusina sech a seng Kummer zeréckgezunn a keen huet hatt gesinn. Si ware vill Joere glécklech. Mee enges Daags war de Siegfried immens virwëtzeg a wollt wëssen, wat seng Fra alleng mécht. Hien huet also duerch d'Schlëssellach gekuckt. An der Kummer war d'Melusina an der Bidden an de Siegfried war schockéiert, wéi e seng Fra gekuckt huet. Hatt hat keng Been, mee e schreckleche Fëschschwanz. De Grof huet vu Schreck gejaut. Wou d'Melusina gesinn huet, datt hie säi Versprieche gebrach huet, ass hatt am Fiels verschwonnen. Säitdeem erschéngt d'Melusina all siwe Joer um Bockfiels an hofft, datt een hatt erléist.